ne kebemberi dikuridiaye ne ligi ya amakaraega nigo agokeania kuna chukwimite yeito gose deforestation boigo obuyobono nobo ogokeania gokonyora kwindwari ya kansa alpha rice briquettes na bogutumika ase chioteri chinyakitari chinka chiskuru na boigo na bogusamba inyama tutarere asumu chubusungu na bogutwakere isimi ase namba 0111502030 alpha rice briquettes naye tuanchete. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boigo chire chichi brand au ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Ana wancha murigereria erinde tunyara gusanga asense muyiga nekiro to gocha kurigereria ase mangarari iyo bochenu hano mono igoro ya tukonere igoro ya chanjo inki ke kogera eribuya abana avonsi no nyina abantu abanne kwenyorera chanjo igo mwancha murigere karibu sana erinde tunyara gusanga asinjira ere iyo obwikira na ase studio chinga kichiga chabona mwambi ninde nabageni afotora chukurigereria ensemo iyo tore komo karibu sana chinsemo cha Facebook YouTube tonyore erinde tunyara gusanga asinjira ere iyo bwamo wakire good morning. Good morning. Yeah. Karibu sana aiga studio. Erinde tunyara gusanga. Yeah, thank you. Tuguchaka naye Koros Walter. Yeah. Wakire bia. Na eritari yao na boigo emirimo iri okoraniririe. Thank you. Na bakwanira mwezi na nyina barigereria na nabategererete etwani bona mambi asamalita inchenkoro ku Walter Tirimba maosa igo ngokora emirimo ari nyari bari masaba in charge of community health services igo na ngotoka aria as a ministry ya bache. Mbiamana sana karibu yomorobere tinde tunyare gusanga abantu banyari bari masaba mbiyabare bara banyorire chanjo
Mbaranyora chanjo. Chanjo lecho chako officially, chaka litikoria Jumamosi. There may be now awareness to go create in preparation for that particular exercise. Thank you. Bienvenue sana, karibu. Na Jefferson. Yes. Good morning. Wakire bia. Mete we karanse position yo no yo kabere position yo nere macho ine. Baadhi ya karewa. Yes. Na ki eritereao na voego na radio tenete asese meiga yo bochen. Njenguru ku Jefferson Uguta. Ase county ya Gusii igontenenete amangana chanjo. County ngima ya Gusii. Nerega singo koranga twamanyire abantu mbara bataite kanyora chanjo nakibangana twamanyire nga chichanjo ile ngabo chitakeire then twamanya kuruororo twabeke order twanyora chichanjo ekigo cha Gusii nerega singo kora. Yes. Ekirango chaka na Jefferson uteneneta mangana chanjo Gusii ngima. Gusii ngima. Use Kisii County. Kisii County. Yes. Ase county ya Kisii yosi. Amarire aradia yega guchaganira chanjo tutarachigo trickle down guchasi oburiro buna obwa measles na boigo rubella no boiga obwa typhoid. Ekatia amarire ali omuntu abonete konyora chanjo na aradia yega. Marwire na mange. Serikali ekoleta chanjo ya tokonya kuyasuia. Yes. Umwana kaibwire gata kiranyore chichanjo ibirire iburkigima. Aiwe chanjo ya BCG iye gutanga TB. Yes. Aiwe na chanjo ya polio. Iye burkigima. Baadaye ukura wiki sanemo natakire kuirana. Anse chanjo chinde. Nechi nyingi chire pamoja na nera kuruku pentavalent. Igutanga marwira 5. Yes. Oegwa nero kuruku BCV10. Yue igutanga burwire bwa pneumonia. Nero rotavirus igutanga gusaa. Amane chinde chinyingi. Yes. Gata kire kindu kya muhimu. Chanjo jinjiri kire ase gitabu mali kiri mwana akoegwa na mama mwabo. Wani ndukire muhimu ranga umwana oiru chanjo chiria liria iburwa ayo chanjo chiribere na handaire niwe baada ya wiki 6 ayo chanjo chiri chinde na handaire niwe baada ya wiki 4 kera kuli wiki 4 nemo acha yewe na ndo gukora wiki 10 ya baada ya wiki 4 na ndaira niwe airo le ruchi sindani chire na ndi kurwa apu na ndo gukora wiki 4 na ndaira niwe ayewe engenye ngamune yuno kulikirwa ale seketabu kwanya kwaegwa mpaka ukora chichanjo chire. Na abantu abane nkonyora bale chanjo. Abantu abane nkonyora amarire na rora abantu abane bakonyora chanjo bunaragia. Abantu abane nkonyora bale chanjo. Nabono kwa mfano abangi bale mulito. Yes. Ngwaegwa bale sindano twagatebire TT sikuizi tonyora TD. Ile yaga suire tetanus yoka lere gutsuya tetanus na diphtheria. Abangina bale mulito nkonyora bale sindani ya tetanus and diphtheria. Then nono musaja nerekera kirutonyora usine moro wakire nkura bikwarenge moro wakire. Naboko kwa sindani ya tetanus tukonyora tetanus. Lakini amarwira naro tukuruchanzo na covid mwara yacha yabucha abantu bonsi barenge myaka yetakire mbaye tu chanjo ya covid. Aya abantu bakolese chi hotel ngoye wale sindani ya typhoid. Yes. Ilinde mbaye chiri bakoro chindagira mbaye chikwambukiria abateja babo. Kera abantu bakwenda ngumbu ko tubale sindani ya yellow fever. Chisindani chiro n'abantu banyagitari sengenjo bakabana abarwire barabambukira marwirande muna burwire bwa hepatitis B abarabungwa wale sindani oyo usuye hepatitis B kero kwambukira rais. Yes.
igo chisindani ichi nyinge chire tatiga mono echikuburu routine richikuru kerenga kine chi abana bake abanda bane barabo gotoke ngaki gusukwa biri muri tona richiko hego situation era gotia situation go betereri uzengo enda kwa enga uzena America watebu betu yero vivo uzena watakiri ukoro hoteli watebu kara betu ya taifa igo ndiyabona sana kwera na story Walter igoro yamangana immunization abantu bato bumanyo boiga voice ine kiagera kero kende bakoirana nchiri chiabana boka gusenga atatebiri atorokere no munyagitari kwanyoranga nabako baiga atamanyiti ngumwana nabwente kwirwa at a certain age aiwe chanjo actually wana nataka goteba nga abantu baito bamanyita mangane chanjo lakini ndi tali bonse na ndi bona bokunya gukia chichanjo chine chire chikonya kwa introduced igo is a continuous process igo na ndi bona bokunya gukia bune chanjo ndi onse yache buno butukibwa korwa echanjo na beko introduced as a chinyagitari cheito ndi abantu babota banyore chanjo yu eba abana osaba ntabane na ekiro kuriga korwa nyaribare masaba egati abantu bari bakoreta bana abangina bakoreta abana se chinyagitari ekero kurire abana baiga bakoreta umwana akoretwe keraro ari tuzo umwana akoretwe ari asichinga kichiri kiganire actually unataka goteba nga iya abantu bitumba bugate a good health seeking behavior mbanje tekoreta abana babo chinyagitari lakini rende ntoraikira abantu bose ina ringana limwe unabona ikaro kurigereria coverage yaito mwana gikurigo between 80% gitagira kwa 95%. Igo asabana bali tukagirite tubwene takonyora inde tunyara batoko bae chanjo igo konyora nga asilimia 80 na watogoika ona moroche nga abandi 15% gose 20% barabwe bari exposed igo nakia kwa konyora chi campaign chingabune chiga chikubwata chiakoro inde torenga twaikirire kero yomo elitukulia lero nara itwacha gukora elitukulia lero kwamazisha abantu baitu na umuhimu wokonyora chanjo na abari batari wikirana watabire konyora muri up to around 80%. Inki gekora kugenda abantu bandi konyora batari batamanyitinga kusipata bwati obumanyo bwega batanyare kwikirania amagania yaiga ya chanjo ono marange na wochi kwanyoranga abane mbale bakoigino batari kwegena nga chichanji chigango kora chiregasi na nane nabo wochi kwanyoranga andi konyorole nga abane mbale bwato kwegena depending on dini gose aliase bakogenda ikaiga kanisa darongo player a big role asama ngana yega igo abambararo chidini chirokonyora ande in one way or the other chikokani bandomba basa baende bachikonyore chanjo ngotoka chire abalende kusia chire common mono lakini rende babere batatombanya kobora ase bracket. Number 2 unaona korwa after COVID-19 nabakoranga bana bange abana population yiwe nyinge ya increase kyagera diribuna bantu bawetenga COVID ngo chikwiro mwana one nabaranya onyorire COVID iga bantu bakabwa koira abana babo koegwa echanjo na kiga kogera twanyorire nga abana mbaliska iga bataraikirwa ne chanje kiagera serikali yale to morobiringa ki nakitoko nyara tuikira abana balia ende tunyara ko to protect baba sokorera maroire ayega to kwenda buna rego ya measles rubella amuna typhoid virus na ekegorikia abana baiga kiro kene moroche nga mbare affected mostly kiro kurigire myaka yabo na kiekorenje in fact kero kurigereria ana no circumstances abana baiga kera bagukina obonyamasi babo gogorense mwana kera iborwa matukari amatangani igogorense the essence yo kalta vaccine chiga na koranga omwana ule nyale ko protected against amaroira iga abana bali balense ye myaka 15 mwana bari exposed na amaroira iga abantu abanene na bari exposed lakini mono nonya nekere banyole uburwaire complications chiri mono chigocha iko chigo affect abana emyaka yabo eremeke na kieko re intervention serikali kubata yabike intervention yinga kabara bake toruhoto bae chanje yiga enda torarenga tonyale ko to kubatanga na marwe mbia mono sana nkorana asore Jefferson mangana yiga immunization ose chanjo rekeno monta utabana akubetu sindani iri yatango broire how does it work mbia mona seri swali eli muralia ekaro mo ndabe ture sindani cyo mubero waye sindani elia yego ti yagera umubiri oreta kinga
Sengenso ige gukagera isinda mubiro gukagera ngano burire buri bwaswa buri sindani yo gutanga igo mubiro anza korosi obunyamasi lakini mundu de kunyora burwire lakini sindani iliagera orosi obunyamasi utokoro antibodies elindo burwire obanyene bogo chigocha bwanyora mubiro no manyete muno kurwani burwire elinde oburwani bwango mundu utawe kurwara burwire bulia bono kero kendo no nyare go kwana in details na asuboime na ki obonyamasi obweka abogoche kiagera nkonyorore ebintu mbere usininke ke kuba introduced as umubire kwanyoro muntu twalire immunity ya very strong esengencho nabo konyoranga erie gochigotanga oburere buno bwa measles tekobero erachi gotanga oburere bwa typhoid inki kerige kube kwaso umubire narie kero umuriro bwiga wa measles bogochigoswa use typhoid ke gochigoswa umubire umanyanga oyo muchandogete nimbwate kinga asensemeiga oyo obumpurire gete nimbwate kuburwani asensemeiga okay bueno gicham sikoleta marwire au igojire au kere jams ya koleta measles taliere koleta polio taliere koleta rotavirus diarrhea taliere koleta tetanus yes bueno aba science tuzo kwa mfano vaccine ya measles aba science bakwenda baleta jams ya measles bachitia with the process siga chiaba week chitanyala koleta burwire lakini jams chirijiria amanya kuruoro bachibeke sechuba wona kero jam siko beko sumubero mube nabo ko ne measles yaso nage ko roko rumwana kubetwe sindani liberaliawa oba liberera lakini ndari kujutwara bitono biribu na bire kara ali measles kabisa wona kara bekiru eliogo lirie ejire measles jams sire weekend bono mubero tana ki measles ye orosia basigali ba measles yes lakini gojuaka yanyo atali measles yarenge lakini basigali bose barosiyo ona kare jam siria nyene gochigocha ya measles umwana ambukeliwe ekonyora mubere no manyete muno kurwa measles so dia soiga yaku yaruo mwana takonyora measles bona bego stimulate muberego omanya muno koros kinga ile specific ekiara kinga ya measles tebwe kaine ya polio nage ko gera tutari ko tumwana sindani ya mtu antene ya agokonya ya maruironsi na eriso ali kwanza neligia ya nungu bolo na ki inki umwana da ko tu sindani ya hemo zakona na mangana bukonya na mangana yonsi wana esindani ya echire au kwa sababu kero buruire bugwate chams chae na wana polio arangoro serwire bakeliyo gotonya liumu lakini bono science mbaranya ra korosi measles vaccine yo gotonya liumu bono ntogo teko nyara otonya liria measles muno liko sarekandi liko kore gas bono uko betwa ese sindani dia swa manyinga moja kwa moja yanda okole gas mbona sana Walter na mainenga egatia amarwire buna bono measles nga amarwire na ato kotebuga goika bokoli once in a lifetime amaine buna bono measles ose chicken pox nga bakete na erimo maya kogenda ngaonye tekubwate tikoroma mpochi bukubwate no mpake kero kwa watiri no tego tebanga ayunko vale lakini talia sawa ntobose it depends on the exposure una kwa very exposed to choro of course na ende kero no nyine kero kwa burwele na bakonyara kwa develop immunity igolende ko lenga na boranyora konye konyora na chicken pox sabata bunga oisoko ba exposed ko chase omo obera no monto yebwato nyetianya ukubwata ngana bego kubwata ono nekera tokotebanga ende kogita chisembe chiga chionse pi tiga bantu ito banyore chanjo akari kobwate chanjo the likelihood of developing it ige kobwata yabanse ose no develop complications chiko chano burire winchiro chichaba sabia na injenja ngieseri swali elio yes troji kwa ekero kwanyo ruburire bolia omubere obere exposed to chichamu chiria so amarwira narororo kero kwamnyorire limo immunity area bono enga munene kwende kwa betwa isindani na winge samarwire getalionsi yes bono muna na yago so mubere tunyete gumboite tibadi yako bono mubere manyire uno chigo develop
immunity yo boisa gocha baadaye na ndinye mbwanya gukurirende baadaye kebokonyo na bo gukuri lakini na nditelinga king nga no ko botanya gukuri na kibogo kuriera no muntu uri obeture sindani ya chanzo uri na bo gocha waso omubiri lakini bo tuomera sababu bo kweme wanyora omubiri uyo bwatobonya masi bwatomera nabo mwana ondi bwensi no betire nabo measles iri gocha tatigambuli ko muri bono oje kuno naka mwana nakaberera atwara nande utarachi kurwara mono obwenire toto ujumwe se measles ni kiara nyo obeture sindani tayari uri muri kumubwa nagiye ko robeture sindani oburi wa measles mbobwate complications chimbe nabo ko era bakabana baro bali blind bako bali tu measles lakini muntu bitu mwana obeture sindani nabo mulia mbuli kwanda complications jiji bora amuletere chinene chuko sali umubero aye kabisa mpaka nyora bire blind conjunctivitis kumuli kabisa ba blind nageko era serikali yatana imagine chiba si nyingi amurira iwe ikaikira abantu baitu na I think rinkora revekase Walter daktari ekiro kurigereria nakyo muntu akanyara differentiate ekero kurigereria signs na symptoms choburire munabono chickenpox ndo bwate measles na boyo kwanyara ebinde mbiro mugusia wata ngepiae nakyo muntu akagoro manyanga ki ega chickenpox ega measles na ebigane bintebe ngago. Thank you okoborio kuya bono amorira yega actually na chickenpox na measles ekero kurigereria imanyire bia so kurigereria na maisa no bakoranga na bibirige tukobuyekana kera bakonyaranga umuntu gakomuko mubere kwanyara maisa gabarirete kwanyara ande mono mone rash on the skin liberera likubugata liatira enjera yo Kenya nekere kwanyorire nga mwana utwarire muchando rwese ocherete ngabuno uyu tigale twasege tu Kenya gitari gitari baraboka abanyene mamanye tinga kebara diagnosing oyo muchando ki inde banyale ko bako management area tekere ane babutaka immediately unakwaranga gento kyabere tofauti kurwa somubere umwana tigale twasinye gitari cheito kere mapema moja kora mubeka kanga yati gatora tepe ke gati gatora chiko kwa kwa ngubare meti gusio tabona kero kende ose ayoiga na ebi moriete kwanyara actually as a matter of fact mono buna abana okonyaranga bravo kabanyana bali konyara gukwana na okonyana abana bali abake so they cannot be able to express themselves. The best thing that you can do muhiga sinye gitari eyerange enta tanga mario konsi pinara oronya gitari ya emechande ende yonsi ya moroiro onsi ayu akoli mwanya bantu but ayo mwanya no manyete ngana pokorigerero omonto kwatebana eyiga na berabe measles tofauti eri omonto ararigerero mwanya yes specifically kero kurigerero na bono measles kwanyara mwana agotwara rash on the skin kwanyara nga komoka kwatkurigeria maiso kogoto kwanyora gabalirete kubwate kurigereria arabuye ko manyene konyora gokorora and all that. So basically ikina kego differentiate measles na kuri the chickenpox mono konyora matunzu nara konyora gucheimuka yara manena ningi hauti atigera chi spots asa fantabange especially bari babira bantabanene actually no eno kubwena umunyetekero no egweria gekare kwa bwenire konyora nga damage nero ready ya wete cause nekegera konyora nga some of those casts chikubwate chatigara even no nekero monta bwenire abakonyora nga igana asaragetu kusikene ya kolekana tarara ndio mono sana kanara gochangia iguru yoko manyanga measles chickenpox ebiaye measles muno yo mindate baigaiga ngokolere amaisa ba red running nose ne rash ne liberera ne ekaro kuligere na rupera yes na kinato itengo nero ngolete rash na nerupelo obwabantu abangi mbago maiti yes aya ekaro kujikuligereri ni bakuruke biya yo maite seke gusi ukonyoro mwana yarwarte skin disease gete baruke ini biya na ndurware skin disease gete nero yarukwe biya gotoroka gotoroka but ekaro as a science biya ebirine the in skin infection germs chigo so skin yo man because that we tikinga yabeke bimaira oisa kuirera para tuli you will see germs these germs magina bagusio ko okobwate germs ono chabu buraso germs chigo so skin germs chigo so skin oisa kuligele ko bimaira mbiro
imaira birusa kurusu ke selab na meko the exactly which charms are causing kwende na kyokora kara chiri nyagitari akwaye ku antibiotics obwena bono aso kuligereri koteba muna eye measles moja kwa moja togoteba igo igotana twakagire no mwana unabwate measles Yes. yamanya kogera Suspect kwa mako. it's a suspected case twamanya kuruoro twarusia manyinga twanya tumuchi Nairobi Tari upi mruhusi. ya jira para tulichiko nyara okole gente ki Nairobi pono manyinga kurusigu twanya beke Ure wa measles. yes wa measles Iko kupima lab test ya measles to konyora results kwa to gote kwa instant na malaria. ya eteri ko instant ekaro ngo gote bino mwana ongagere tibina measles ya bwate so na boko maliogo yelibirera na kende lakini kumanya serikali etebeteiga Rusia manyinga yo mwana beke tamos ikon neroro chisa vaccine karia twabeke se okendu imega atumu Nairobi era jira Nairobi amanya kuligererigo twatumirwa machivu twatebu yimu akagerete measles tal measles rubera igo tokorera moja kwa moja asa maiso igora akagere muna ina bera abaiswa measles ekaro gwa akagere umwana gutwara measles kwa Rusia amanyinga rusigu abekwe sample sample ime sample portal atumu Nairobi nalibaja twaganyirira iga batutumira batute nabono egintu kegerete muna bono measles campaign echi gokoru asengen zukurwe ese country yaito round county nyinge chatumire bali baokageranga measles babwate bagutuma Konyora. chisambu chiatokire chiko bamna measles yeroro bona measles kwambukira bwango bono bana bange bisi kwambukirwa chiwodi chigoichura abana babwate measles bachi kwambukira nano mbali bali chiwodi chisukuru bambukirani chisukuru chigosieko igo bona serekera banza kororekana nangocha abange bansire konyorekana ekaro gutuma amanyinga achiko cheki kwanyora measles yero serikali yatanga ki gutanga bwangu utarachi kuyenda muno bokora abana banyore sida chinene tiga abana bansi baya guchanja Ase obo muchando yoga o measles kero kendo kwambukira kwae. Skin contact goste sero mwancho mboligeria manyana ki measles yena ki kwambukira. Measles mbia muna siri swali measles nonyege kororekane kolete skin rash skin rash ngobera ororo mubiro mugima no teri kwambukira wetere skin ige kwambukira wetere okweyana mwana bwate measles asesiwe ngoletero wasesiwa akara gukorora embe elie koru slang siae ibwate chams cia measles umuntu ndolenge ga wekara sosene desk gosebale ngosene kanisa sesebale nge bago chesa yamsiri chiko swawetera amuna kweyana so muna yana uchime chamanya goswa manyinga imechi atara jaji wikaba ke skin ya taliberera kiregendo muneki nabe kwambukira yego Yes, ambuye bona sana. Walter. Ntobate omuchando o typhoid. Kero kende typhoid yo maitaba abange etagote bangu burire ba typhoid. Lakini usikuboli na ande tumaitinga anga useno bochabu nini. Lakini in details bantabange mametinga typhoid yenke ntokina ande na kira nyale gutangika. Nande kero keno muntu na kyakorora kana kirabonyorire. Mbuya mwana sana. Buna kwali goteba kende kemangana uburere bwa typhoid na womo bwa tubwata bwo gochanda abantu baito eba abantu abanene eba abantu abake. Yes. Marange uburere bwo bakorete ne bacteria ikoro salmonella typhi nere kubwata ya uburere bwa typhoid. Igo bacteria yiga igo ngaye gotoka mono mone karawo chenwo konyora bolense na nigo uburere bwo konyara ka bwo kwambuka asa machare contaminated ose ndagera yere contaminated kara kwalire ndagera yo nabo konyoranga ere contaminated na feces igolende karo umuntu akotabiringa gawo typhoid igona benga gawo tayunga nimekula kinyesi. Basically that's the definition. It's a disease transmitted through a fecal oral route. Igo konyoranga maybe a match ali umuntu akonyo are contaminated with the bacteria ende kobata so amobiri uburiro bwamanye kobata bwa develop na marange ona konyoranga it's umuntu apresent with enteric fever enda ekomochanda and all that. So uburiro bwiga mono muna kwali goteba egento gekoboreta mono na karoba chengolenzi
ekero tokonywa amache are contaminated na abana abaita abake abali below 15 years twakwanera igo konyoranga nabo bari exposed mono because of their habits marange babanjite gocheza no muchanga marange mbari conscious na hygiene yabo no gwesaba amaboko practice no cyo gwesaba amaboko turi konyara bagwesaba amaboko regularly nabo cyaba bantaba nengo mbera bara amache kwanyora mbari conscious about their hygiene so basically naone chindagira bakoli abana baiga bakokonyora kedi yonse kibanyora na mapera nemesi anosi asibanyore bakochakana birangwati biria buna babitua na go share among themselves. Yes. So kwanyoranga those raw fruits una birangwa tibyo mbirigo sibigwa amapera emesielia mbaligo sibia bamanya kuvuga tabali. So in one way or the other na bakonyoranga endagire yiga igere contaminated ekere bakulia konyora konyekere contaminated with the bacteria. Yaso amobere kunerengi. Utatiga wazo sivi timetikana gukonyora umuntu kare usene ripera igoro aki aigangu si omwana uri nirikira ngwati igoro se ripera igoro usakolira igoro ari takori na macha chose yani nabona tekora tebanga there a lot of microbes chira sembe igoro but cause no evumbi ngo kutare bacteria lakini however elie karachi gotwa matunda yega kurwa so muteigo nesa aba magoko ekera magoko jora magoko aya kare konta amara balenge koi kwa jora dia se wali gotiena oya no nya tukurwa so the sure way for the fruits go chindagira chichikolie grow tigachi sibigubuya ngana wachiko sibigwa onyoranga macha alicho tumeka sibe na gari konta egara machavu with the bacteria. Because na wako nyoranga chindagire chichoka nyene muna ono fruit chiko ba transported all over the country chebo the church to mpaka chichiri chaite in our markets. Contamination may occur in transportation. Na any gari as this food chile stored. Even the sure way is always saba maboko obo ensure chindagire chichi asibigu buya again owen shuenga abantu baitungo tumira bale chinyombo chiri chake baraboronge because banyorora abantu mole bakogana no nyaro sana up to this age especially in rural areas embrake gotua yabota yakorora all those bacteria and everything to the waters na macha jamane kare toko yanywa gosekere toko yatumia kwanyoranga already gare contaminated na kera tonde gote yabantu baitunga no na macha igatokonywa let's make it safe either by boiling abeliwe gose and ave chlorinated so that we can be able to utaraska kurasa neyo typhoid yaletwa ne bacteria obuchafu gose andagrencha evinto bunevyo cholera neraro kibono amrira yega na kimunta kunyara kumanyanga cholera na typhoid actually amrira igale class yakam chikoro kungo water related diseases amrira waterborne diseases in general so ekarako ya cholera typhoid dysentery na wakonyora class yakam wonde ngende ko tofauti ngelinga ki inkiga cholera inkiga cholera typhoid the causative organism unaona kana tukone ya cholera yakonyoranga vibrio cholerae which is a type of bacteria ya cholera mochande typhoid konyoranga salmonella type so the different types of bacteria but the origin yeah is human feces the eggs which is one of the developmental stages you go toka as a human feces iga karoko nyoranga there is proper disposal of human waste na gotoko nyara gotanga amawira mbia muno sana ndarikira na ase Jefferson ase kiro tukurigira amawira yaiga tome tutokwanire bacteria muno ndobate na ndio borire bonde bokorero immunization umanya kana tuna bacteria ende whooping cough entobune kyonya tineva negro okorigere na voro nyaki umuntu ago differentiate SS yo manya kero kino mwana yo na vera be measles gana vera be nande oyo nde nororenga nga common cold ene ke umuntu akanyaro differentiate nga akakuba ke umwana yabwate kusena nyabu na yo nyagitari umwana yo ikire abwata gasesa gete lakini bono nakiyokora kwa manya mbia mwana siriswa ase ogosesibwa mwana gokorora iga isababu ni chinyingi mate no vera serio kina gokorora yes na bo so evumbi evumbi na gokorora aya muntu bwate allergy mbale to kansa sa kendo wansa gokorora gosinisi umuntu narora etese bituma ime pollen iri mukosi asinisi akov bono ebintu nebingi bikoleta coffee asa marwire bono ntubwate pneumonia kwa mfano pneumonia na weko post coast ne chams chinga au chikoleta pneumonia muntu agakorera gukana nyita batebwa pneumonia ubwate pneumonia yoka
Yes. Haya. Measles neji chams ikoleta neji virus. Lakini nena bekoleta pneumonia. Pneumonia ne karama ya ale affected. So, by the way, ingekora batabange bamaitenga kero kende pneumonia nere kiuno. Abantu abangomete bote anaki abwate kiuno, bate pneumonia. Osena opokendo obonge no bwaletire pneumonia. How? Bono egento gekogera bandu atena pneumonia ne kiuno. Ekegusi igogekoreta mono eliete elimo ligotuba marwira amange. Kwa mfano kero ndata kiuno nga kumubwata. Ebintu nebinge biragere oigwe pain suggest. Sharp pain suggest. Mutware shida yengoro. Eke naboku pain gago. Mutware shida ya lungs usenkanzero utasikie kigabono litaki kuzunaki ekeuno kere kento nekeuno. Ega nakiota kero nya gitari to dana kina nekeuno nkoli gento getembwana. Toira no chi alisto ata na kina kiora akoromanya. Yes, ese coughing ine yaki. Ono kwa mfano kero konyoru mwana measles. Ngokororare. Lakini ndatigo gukorora na ningonyorure kabwate rash. Arafu amaiso abalira agoiteka marika. Chimioro rani nose. Amane ibintu bitokora complex spots bikobera umuntu umekara kumwasa miga. Wone karo kwa anyore complex spots anyore n'ibintu ibinde bose nabo kumanye measles. Gokorora uko gokwale tuna measles. Aya. Ekaro mwana lili kuba. Litota na kia ni likuba. Likuba ndirikoba serious na measles. Nabonyo rwata kabirira ndiko banene bana baratwara ni nose lakini ndabuga ati rash turujiga buga difference yetiri tariko buga twara rash tawo jutwa nende kitwa complex spots white spots kiti kutoka in the mouth ro mwana abugate measles. Yes. So igo ekero ogojikumanya o difference yet chisa ininchiro chiko ba associated together komanya kumanya muna measles one inero jikurukunga ki case definition a case division ya measles nere. Yes. Igo muntu wikatware liberera atware rash atware nose amona rash ina rodotena oyo raikili measles ya bwata tomenya kurusia sample otherwise kango bono nyandi tokorora muntu ndwense okof uzo bwate rash twatu mochi Nairobi era tokena kera lituko Nairobi togocha kolerwe test ya muntu okoralira na bwata rash no wikanone rash ya measles ekero kunyirigereri tibweka ni rash kwa mfano umuntu akonyorekero uli ku react na masangaka mata mundu ngitara masangaka ime skin ya sarek itiri kubwekana enjire kororekana the way it looks aya oeti bwenya nduri inaonekana different ni ya measles tiriko ina ne rash tibweka ini eto ko ku react ne riogo mariogo na mundu naro kunyo riogo ria nyure otware rash tiriko bwekana ya measles so bona gieko yaro muntu enda es college osomo nyagitari ojigo somo na ki na kiyogo differentiate between rash ye neje na kitabe tibuya ikaro muna new parents kwanyora uno mwana rore kwa ndesi mamomi mama rora uno mwana abe maybe mamomi kale age okwatena ya ino mukururo kese nayo ko maiteno okiniria bana bange kwa mwegena. Yes. Mungina taragenda no nyukini bana bange nabura nyororera marwire kadha lakini marwire na mange monare arari binadamu ngega roro cyo muntu agenda gosomera emyaka emenge nyagitari ko differentiate amurira na kumanya ekero bwaliro omwana oyo nakitoko mokora. Daktari, away from measles. Yes. Ntobwate bono amakuba. Tubwate abantu bagosesi gusana kwanyoranga kero kene no gosesi gukale yarukuri kuba kwanyora abande awasmuro twara running nose okay umuntu bunanje nanya gosesi guraisi ndasesi gwasinje opokendo batiri kubaliri uko umuntu agosesi ubaka yasoka bune drum enchiregete abantu banyora chi dry cough eto fauti ya makubaye omete bono banya gitingito analina ali kubali moliete bono ese coughing na whatever causes ngole tukulina ndate bali tanganina ngole tukulina binte binge ne cough njero go cough ero ngubugatiere muna bono kwa mfano whooping cough munda ko mwana ko ramba kolima you will just see ekaro trained ngabo korra mwana uyu acha cough ko rugerereti utasema moja kwa moja a cough ni ya whooping cough ikiara is a serious cough
mwana gosesi mpaka osinyo atakisire kana atakigocha gosesi mpaka oigona osinyo kwa yana Yes. kero bwataga kuba mbonye mwago nando otigire nando bugabo but nande there is no difficulty in breathing nonyo gutwara running nose likuba lya kawaida but then likuba ndo lya covid nalile likuba Yes. nalile lya karoli gokoli nalile no ligo cause all those things wana kero kiabire bono muna like it's ya letire difficult in breathing muna covid ya koreta nalibone gutakiruna ki this test is this a common cold or covid nagidi kwa rotero ya covid ya jira pucha bete ne bol chinyinge chiko test kuna usen covid so kuligereria kendo kere muhimu so kuligereria wekaiga you may not some types of coughing you may not see for example umuntu atoke ngosesi ware arabu tuko nandi kwanyora agoiteka amaji sana go sweat igabu tuwanza suspect TB TB nerongoretere coughing so ogo umuntu atene ngokorora na korore mutuko kada nande nguchi kutuko wangwe kana sese kumono butuko nande ngoligamura mono ibono ngujere koba TB Yes. bono gabu nande nguchi gote gutumware se clinic ya TB ajikurusuwe makororo ajigote su TB igo ko sesiwa igo koletwa ni binte binge egento kere muhimu umwana wo sesi kwarorire elitari kubalia kawaida ndiri gosira okwana nyagitari yali wote buna ki ya covid gose TB gose mtu nyerashia ro sen measles igo Mbia mono nkwire na story Walter metito kwandira ogo sesigu when will one know that ogo sesigu kwega gusenga likubeli gariane mbonte kuminyakanya gitari kiagera ikubakirire normal metitari mo kubonsia kwirunya gitari nere buyo monto especially akira kwanyorere likubeli gari awo ligo chatute once after 3 months likubeli gari atire nere buyo monto nyora wachire riogo na inde ndire rioko manya na ki likubeli gari andire tari ria kawaida yeah how do you know nataka gotebanga likubeli ndiri asiriko ira actually litukulia kabire litukulitanganiria kabire konyendiri ko era manyanga umuchano noro kaniri kuba ngakiri wala tukaire kakega ngento tugo encourage as a health sector ngelinga ki call for any duration ikara una bono munyagitari goteba na berabe TB for example one of the sure way nako gana nyagitari oskiri gutororenga ki ikubaria ngenjoki yakoire lakini rende ntogutanka mono ono kwanyora mu mwana oliruri kuba ituko matukabere pakeri ya gatatu watemire ko mwana wanya cough syrups tara change kende gyonzi igo na kitoko tebanga kiti kabairu asinyagitari cheitu abanyagitari passes ba classify nga elini kubaki ekina kigendo kya man because as a matter of fact nabukonya okanga nili kubalia kawaida kwanyoranga na condition yende naende kwanyoranga by the time wocha komoleta nyagitari mochando yo complicated na tonyara ko yo manage kwanyoranga yabire too late igo lete kento tara ate yabandu ito kindly let's have a positive health seeking behavior siku mbili hivi ukianza kusikia ni kama mochando wetu rahera tikogenda sinyagitari abantu babwate eno yoko chira chi syrup muntu munyoke pharmacy orete syrup gete o mwana sinjago sesigo na o muntu monne nde o muntu monno gotebana enye syrup ya bantavana bono kwebode na igaigweta go sesigo lakini ocheire syrup like o muntu monno go sesigo is it normal especially tutebonye tore bwati allergy go cha 7 to vinde alafu kanyaranga exceso ya chire exceso yena kiopona tukumanyana bonige na sesi wasenjo yopo kendo ose bonige na sesi wasenjo yevumbi ndire rio bwana tukumanyanga bonega fakamenya kinyagitari nataka gotebanga as human beings kero mubiri no bwatenjero ko react yes to either any exposure unabona umuntu araro manyete nga nchekara ngo sawa esaka ibe igakonyaranga igakong affect umuntu araro tenge keroro kera obokendu robo tindi mono ali akonyoro chakire kwa sesi kumono naro gotebanga kera very exposed na dust ali akobwa tojo ora sesi mono igo ayebwe as a person no manyete ganga kiori igaisa kobaga unabona uranyorenga liko kwende kwa sesi simply because singe kwa exposed na dust na ino mayete nga maybe anu kwa allergies kose igo na wo kore kwenda kera kwa very exposed go twaro muchande lakini ngenda na tenga ekere ya persistiri tobutaka
Umarali na request tubwate campaign tukwande kidogo iguru ya specifics ya campaign ya Russia. Yes. Haya mbia mwana soko ngali bageri bono iga nguji gutwara tore chanzo ire Kenya ngima wana so kwanda gusiye ito ire gusiye ngima kisi na Nyamira na ora other counties nje chinyore echanje iyo bono echanje ye iye guchi kwa kuruwe gutanga amaroire atatu uburuire bwa measles uburuire bwa rubella n'uburuire bwa typhoid. Yes. Bono jisindani jiji kuruwa igotire jisindani ibere sindani ya monero ibwate measles na rubella chiburukaniriamo akobetu sindani ya mayatwara igo alafu yende nero narachi kubetwa ibwate eburuire elio egochigotanga uburuire bwa typhoid. Igo eya measles na rubella na beko beyamo. Ere sindani yamo. Ere dioge limo akiri bwate digotanga muruire abere measles na rubella akobetwa. Nere ya kawaida ya kobetwa. Poni gana roe sindani ya measles teli measles kando yoka. Ekobetwa bwate measles na rubella. Alafu ni ya typhoid nere nyabone achete. Ego chiko ere bwate typhoid lioka. Nali buchikobetwa. Pono abana mbara ibawe chikobetwa amalio gaya. Esega osikanye ngima abana bawe chikobetwa bajakire mitienyi kianda kuru mitienyi kianda mbake miaka 14 abana bonsi bi mbaje babetu chisindani echichi ya typhoid na rubella. Lakini kwa miaka 14. Yes. Abana abuna kwa targeted. Lakini measles sindani ya measles iye kuru jakira mitienyi kianda mbaka miaka 5. Abana bali mitienyi kianda mbaka miaka 5 na wachi konyole sindani ya measles. Lakini ya typhoid iye measles and rubella inero measles and rubella miaka 9 months kwa 5 years. Ibere 59 months. Lakini ya typhoid arego chikogenda kurwa imitienyi kianda mbaka miaka 14. Ngie mine tioro chegawa. Abana bali bale go chakre imitienyi kianda mbaka miaka 5 eba chikonyole sindani ya measles banyorane ya typhoid. Alafu go chakira go chakre miaka 5 gochigoro para bakanyole ya typhoid yoka. Ke ababa ke ngoy bale ya measles bali ba gochigoro bali konyora ya measles para bakonyora ya typhoid yoka. What about abana balikero kende baranyora injection yega gose sindani yega ya measles lakini baikire bara above 5 years. Abataranyora. Na kukanyora umwana kiro kende tanyore ti gusomwe buri magoso na korekaneti umwana uyo tanyore ti chanjo yega ya measles lakini ni gare gose 6 years of age. Okay, iswali digiyetu. Abana mono measles yekoria ngwe abana bakochakira 5 years go chance. Yes. Pone singencho go chakira 5 years go chance na bonya measles yekoria serikali ekarora toje grupu yeyo ndene na bana nyeta abetetu lakini likelihood yo konyora measles ekomubwa igirinsa ake. Ababa go cha 5 years na go chance karo yabalire ko babuga sana. Pone serikali gato to concentrate ya malio gaito ase grupu gerie ekubugata measles ya nyareka. Ige kagera abana bakubetu nguikere emyaka 5. Lakini kwa kawaida yetoko routinely ina se campaign. Lakini routine ebawikira umwaka wa manenusu. Akobetu ekara mitinyi kianda na no chobetu ekara biro umwaka wa manenusu. Go cold na mangana measles. Yes. Bono lakini aisa gocha atokinga ta tunandika ali below 5 years na ba kwa bade elio lakini aba kebono segusi talira iskonyora mwana wetaniri 2 years uchiabu utaranyora chanjo ya measles. So se campaign ebone yere busio. Yes. Measles kujakre mtinyi kianda
mpaka miaka 5. Na nenda vugo chiko penyolekera otogo cha okora lakini kiagera ntogenderete obolto enke watakete commentera sense nataka gupike korwa bwa se daktari ekelinga ki etagetia abana tosho targetia around every aged between 9 months and 14 years. No na kitoko nyora abana ikera ekerikulie kegolie keiga ekenge kiao okonyora mbali bagotoka school abandi mbali bagotoka ka. So strategy tuje gutumia around ye nelinga chinya gitari chito chionsi pi asenga kiyiga gochaka bune campaign gochaka nchibe vaccination centers igolenda abana baito baibole toko batebe balete chinya gitari chiranga se bale inda abana nyale ko bakwa gwechanjo chi dispensary chionsi chi health center chionsi pi chi level 4 chionsi chinya gitari chito chionsi pi chiagusi bune campaign gochaka iga abana bonsi bitiga balete oro baigu echanjo ine strategy ya mutara to gutumia ine to gutumia ntogende chisukuru. But I think a party you need to have a teacher or core maintenance mange to one to Kuriga unless I think a party you uncoche Kotoreko Yerigina na singera kero togocha okora and I tell to Mukanarena Niki Okogera kero kende tutararwa se emirime yeno mokora kiko kiranga bacteria ngoingirira abantu muchando yo bacteria. I think enataka gotebanga ekene kia mangana the microorganisms trochina ochire in the environment. Different types of microorganisms. Tari bacteria chioka nonya viruses nonya protozoa nchirora. Lakini bono specifically bacteria singenjonere kwa boli ento kia bire ngelinga there has been resistance. Na ina malioga lito togotubia na nechinya gitari chito na bokonyoranga resistance neroro na to yatumia taligokora. In fact, one of the reasons why the typhoid vaccine have introduced, most of the antibiotics, echitogutumia aso abanyagitari bagutumia aso kurwalia uburere bwa typhoid nyige cyawo nchirigokora. Nakiga kagara asengenji ya bacterial resistance antimicrobial resistance eyiabe iroro ekareka banga nakitokokora katorete vaccine izinyako to protect abantu baito. Ekagara ngotara rero typhoid no wena tokoro a test specific and again you find that most of our facilities, especially in the rural areas, offer that particular test. So why this campaign? Culture sensitivity. That is it. Yes. So you can imagine how many facilities, especially in the rural areas, it is to cover that particular test. So I think it's those challenges and alive to those challenges, let's come up with this vaccine, which is a very good thing. Yet, this is the very first time a vaccine ya typhoid is introduced. Ntiona nchito skuru, nchitinga kitinga tuwatea vigoro ya typhoid, wasenkuba utwara ya lingi chanjo. Mbono ndote nande na kumitenga tevekene nto. Actually, it's a new thing. It's a new thing. Lakini urere bwa typhoid barubu no bwa belire na intu. Asama tukamange and research na gendete kokoro. Manyete serikali ndio one of the fundamental rights chava antongelinga they have right to good health. The government we can come up with strategies yo koranga ngaki kuenshwanga my population is protected. Na kia kagara serikali yatavanga kinya kituranyale kama to intervention kituranyale kama to put in to stop spread yo urero boy kagata let's introduce the typhoid vaccine and this is the first time we go to introduce togo kole bune campaign yige kwaera still it will be part of the routine immunization. Ikono wana abane kero iko meeting kianda tali miso sio kaba wote ko nyora bako nyora na typhoid na rombacho bako nkoire na sore Jefferson bacteria abantu abiri bako bitwa chi sindane usaba nyore chanjo kwanyora lakini nga bacteria badongo ingirira umubiri ninki kiagerere umuchando I think in most cases to abere to interact na abantu monta ko genda nyagitari kwanyora nga bacteria ninki ekobera notorious. Asante. Bono bacteria kaye komenya. Ko bacteria mo etenye no urere wa TB ebaro asiri na baro bwa soso muntu bwa menyo. Baro mo etena makao go kuligia. So TB for example TB yego suiwa na PCG. Sindani ya PCG. TB na bego toke sengombe. Na bego toke wild animals. Pono egotwara ngombe yao kebwate TB ayo kubuya gokorora kwa bugana ne ngombe tu ngombe nayo kwambukira TB ose other animals na kwambukira TB
bono so kororoko gokorora cham chiria so SMP na wachia yana chikwendanda lakini mabera ali arata gutora ina bago eta na even true milk ya mariuna brucellosis na bago eta true milk sunage ko erana kwa koraki kwanya belibuya at least 10 minutes kuze saga jagete ko poire at least 10 minutes balire ite chams chirororo so chams njicha agete ko so emebere bono no some Bible ngo nebwate examples of people became sick muna leprosy montara kurusi wo irua ochiko obe ko rusi sabantu bande tabambuke because yaringe kiwarebo bairuwa gati so chams emesando indu ya kurunga emesando in fact kare chams used to kill animals musando ando okumusando na wane chingo kono na abantu no ne chiombe mesando yarengo kurukare it is not new. The only thing bono ekraba science ba yite baganza to tebina ki ejin bacteria ejin virus ejin bono ndo ba gusina to kwana ki na ya yo byo alire mukururu ngengombeli yage tu enyakenama you know the weird names but chokoruka marwira yoko nyaruka lakini we didn't know muna actually ekrengombe enyakenama ekininki I think Jefferson asingencho sababu ya mosebere tarukra ino mutumo kama kiri ndeto koirana tuchako gendera gutabukia bose bacteria I think no nyasa abana bakekira tukurigireya amaswali narorombo ate erinde tucho kukana no nyene campaign yiga gendera yes egento kendeke ko garabon spreading ere quick tuabira abange so aya kale skuru njarengo bona abantu mwana yo mubwate kwa mfano likuba kusenemonia igago ndikaranse kirasime na abana bangu gusanga kwa biro konge so that closeness population ya chirigoro we are congested so one person can spread ekwene boarding schools nja kabero bona mwana bwate TB okonyoli outbreak na bona ngonya tunya gitali skuru getegoja ebwate many cases ya TB ni bacteria bono mwana yomo uruari de TB ojichobere dom na butuko nari bago sensi kumono mundu bwate TV butuko nari yakofu mono so liria bana bandi baraire ero kofu na nduma ite butuko enso kobego kenda district siekire so that TB ere in the air kero mwana o breathe so bali ba minyinti ya betari ngiye usipatanyo lete chanzo TB eri yaswa so okoba abantu abangamo wachankire chamsi no necho no munzangu ateba contaminated water one water resources yoroze mnabona se informal settlements tabugati running water mwanyora naga kwere ndaga egesima gete motekemete egesima kyoroze lityo kunsa amaze engoli elige igere wetie nyama go kwa ndecho twesibeti abantu bawasimura betanga abantu gwesa gwabwatira kwe mna wasimura kwaya kwa ndezo twesibeti makoviya engoli eli dio kubwata kungusa kurume amacha yare mnego komeki wetia mako amacha no akonyoroka nando chigesima imembora amaoka ya nyeta spiritual chibo chabo libo no goso gisima gokoruo nando muntu ndo chokaraki kungusa nere kuruoro ono gusanga okongo kwa abiri because to abiri abange ngogerere chams ya spread kwa uraisi bono muntu yo mubwate typhoid ase gechichi na negesima kama moko nyukuru that water will be contaminated nyetana letia abiting ya chogesibi wandire so ochire yoka roje ojo bwata ngwalieli na wada kwa bwata kwanda kurage rotesibeti you know you are spreading through this same gesima you will spread to so many people so those are germs spreading so much because we share alafu nejinsoko ekibono chire stwa chire twanywa macha maya atabeliri chichochi abeku very close chichonji bwate distance ya chitakire koba kuruya sensoko lakini boni ngonyo muntu ogulire bule mubuga yega ensoko nebaga butu nago kubeke joya nsengen stabati asande yes underneath amachali na underground na bago spray agoswa aswa uchese aswa to the kuchese gesima so we end up now taking chams chiji kurecho chiaso gesima osensoko twanywa those are some of the reasons chikogera chams pono chabiri chiku spread kwa uraisi bebona sala nate tukogosie kirati mecho seno nyare commentera kende gabo erinde to genda se omotimuko actually gento nataka comment angelinga influx of population whether in rural areas or in urban areas segment kanete no nyene chindo chiringo nyorenga abantu human activities nechinge chigenda tali
Probably bago sibichi anga galia no any water source nera ugo sene soko na ere, and some of them are not protected. So contamination irengo kaere in different sources. So the multiplication of these bacteria and microorganisms are not very in the environment. Olende encherene na kitu atabanga ki vaccination works. Na kera tu achalit kole to kwa na igoro ya vaccines and shortly to kwa na igoro ya a program yenga inki kiagara ya at this particular time. Mbia mona sana asabono tokero toko gendo mutumokondo che Mary Machuki agoteba a good job na Nancy Arumba agoteba on point agoteba nigere educative roda kwambuka kagirite kikwarenge kubori wa Kenya warira hune chinsemo cha YouTube gingo irana nekero tora chokora nchigusanga na bonsi bari chinsemo cha Facebook na bwiko nonya WhatsApp okose SMS etumika enamba ere ase ekirore iGTV yao kirotoko gendo mutumoko mwanje murire tobasagos kakiagero murogerio no genderete Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chiku Gusie bono na mukwegokia asogo sonja etv ya wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu au ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia mamogusie. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibuna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe au ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito wigo share na basani amune amate ejo baigokie wemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekenge Edio onyarikobago yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kia mamogusie. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boygo echokobekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa elia manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boygo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira. Gagi omwana yo boy tikanda ndango ichibeza ntabu atemuko lakini naikire taracha seito nanyorere mwapo ichi wakali hai bone chibeza ngo enda mpulingi go pulingi emeito ya bana bakuchere sukuru emeito yo konyora bana chisare kwa razangu ra duniani kaki horoje baka nabwate baka ebintombire bakoro kachiferi veti chikorozi ebirogo biechikali hai kaki apa kusiba sipinga imore kaki imore hai inchu kaki mwenzi tabatari ninchu koja moye binto kuruga mwapo ichi wakali hili omukanga chemisi onkoroko kaki
mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo bya chigali nabo igo ebirugo bya leather guse chisofa set cha leather gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao guse kende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha arms ase ebirengo ao manyiga nonya ne chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete otaragura ebintu bya okuruoro Njempo Juakali Store na bariga ni mwesto kole biasara sobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gaki. Gaki, genda mwapoi gaki nyasaye baba boli Juakali. Gaki, egotoka alinsa alitara chambiri. Gaki, ligere libudango kuanete, omusio mubihili. Gaki, nariri goli kwa sarense. Ebintu nago lirega gaki. Bui Juakali. Hili. Gaki, hili. Ngogongonya. Musio mubihili. Kuri tibintu mlimamba. nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura Ekiriyekiri eikendi agotekwa bunachi kendi chinde uvoita bogotegere radio nubwansu bukoigwa iwe buna naure rumba na mashabik numurubiryo okoretwa semule nere Polycarp Okara uchakira chinsa isaro nebere chemubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chipafde mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gozi ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijega bunabono housewarming parties engagement parties igatie vinde bige bono Getembe television network nero ego kwayega asirigoridio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba munyibaita bobale nobo manyibigoro igeti byetebwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wego gwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Yo kombo lyo mwanone kirijane Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinsemo buno savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere ogusira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonjereria ibotani na Kenya pamoja sako yonyore obukoreri ubuya ase chinsemo buna obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa chilon buna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygo chi advance loans boygo nkorantura muri kibesa
mpesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya Pamoja Sacco iliubwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange atarichi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house daraja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu ya www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa Isaac Omwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya wa Kenya Pamoja ni sake ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chara wa Kenya Pamoja Sacco kuna financial institution yao tobwate chibranchi chito ikome na inya chire within gusi wanaintu toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosegwa ase sake ese wali batara join please njubwango mo join tukini Sacco yeito na gusi yeito esa magenda wa Kenya Pamoja you our concern. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bakikuya mandege uzito somya bamura bakikuya mwancho murigire erinde to chiagukora umurobere nekira togenderete kurigireria igoro ya chanjo ase oburire bwa measles rubella na boigo obwa typhoid naki abana babonente konyora chanjo yiga nande naki eranyare kubakonya nande ninki kugera boniga nari campaign gose oburire obwiga bwachakire kurigirewa mono naki buranyare gutangika ukoira basore Walter yes mwate birenga bono mwimo kire bitambukiro byokurwanya uburiro bwiga akegima naseki egente kara tukumuke bitambukiro byokurwanya murira yega nasengi twanyurire ngaki burden yo murira abamurira yega ase abana mono abare aged below 15 years igeri goromono because the number of typhoid cases igo chirego katukulia mangana measles na rubella igo chirego then serikali weka yale go bring an intervention yakoranga ngakitora cut the spread na kiya kogera serikali yate bringa na kindi to goikira abana baiga komenta nayo gochimage ga after covid-19 bantu bawetu goira abana chanjo bana mbali batali vaccinated ba accumulated miaka yose bona ba accumulated miaka yose na kigere serikali yate bringa strategy kitora tumie ko baikera egakwiria bwate igurwa up to 15 years ilinda abana bali banyale kororunga ngakibago ikero banyole chanjo yiga tororenga ko stop tore spread yiga ikone kegere campaign yachire ne campaign yige kale kanyengima tariki si county ngima abana bonsi pi bare 9 months to 14 years of age ngocha konyora bale no murubiri gwe serikali enene wakoranga nguchanjo tora abantu baitu enda tororenga twakinire bo nyamasi bwabo na kubatanga against marwire gato twateba a typhoid measles amana rubella miaka koire na se Jefferson miaka mwateba na mubwate mitinyi kianda weke miaka 5 na nendo bwate mitinyi kianda weke miaka 14 na bokonyara gusisitiza kabunga inki kogera nererie ko gwase miaka yega nande naseki mbia mona seriswa asem measles na rubella kawaida yako ruwase mitinyi kianda mpaka ama mono ya repeat wese mwaka nenus lakini mona se campaign yeye utaka koranga bana bonsi pibanyorire batwarire obonyamasyo serikali oyarweta mariogo agocha kwego kurwa abana b'emitinyi kianda mpaka emyaka 5 kono mwana undi bwensi ule katiabu wikanyore lyogeri na toka tarenda skuru na toka kaleka keri miaka kiana mbaraendaka abaraenda skuru abwe bareka mitinyi kianda ingabari abandi mbaroro bon ba goche igora ke basori baby class goche abugo abuno to kwanyora skuru cyabo abana abandi mbali mitinyi kianda mbake mitinyi miaka 14 abo bachkwegu eliyo ya typhoid
iwe minutinga omwana ule mitinyikiana mpaka 5 ere nguti konyora ari eria measles na rubella amo na typhoid then abandi gochigoro bari primary banyore ria typhoid rioka muno nyomintateba egento gekogera echigurupu ebono nere targeted takeire konyora ase ng'encho yarorekanire ng'a abana typhoid ere nyinge muno ase abana bake na measles igekubuga abana bake ekero yababwatire ekobabwa rahisi bono abana bake ngio kegotokera babwate typhoid enyinge egento ekemo abana nabakwenda chisukuru ebagosanga ebinto maji kwanyora chisukuru chine nchikoberi maji bono banyora rahisi typhoid tariki chinyinge nchiri koberi koberi ne moigo era totenga sukuru chinde nchiri koberia ndatanga na kitwate lakini sukuru chinde nchiri koberi maji kwanyora ali ya hygiene erense kwanyora chicho echire chinke o echire chinchafu na kitoko sisanga ki sukuru ko yachakire yaroranga chicho chia chia koleki chabire chinsafi nanda abana kwanyora nanda ali chicho maji tabekiri ro mwana wesi byokoboko ba akara akulire kwende icho esibyokoboko atara ende kirasi bona kwende icho nando ende kirasi na moka machafu ubwate binto nye baji koragira nyoro uragiri na moka machafu bambukira ni typhoid bona imyaka eye mbara amanya kwerenda buya etoka muna typhoid yamanyire goswa igento kenende obunyamasi bwabo ninse bure kuboso omuntu omonene bona kero ya typhoid yaso mbere kwenda bwango ya mubwa yaso kirasi omwana wansa gochandika bona ngamana ki toisa cruise typhoid esa abana gena bwa bange ba konyenyora igona botora ke typhoid ese country ituno no so gwanda banene kero nda yugo kwambukiri muntu munene ayege ntuke nani serikali ya likiriri igatoka nga typhoid ngurware kire ya bwena lakini igatoka nga bono iga typhoid ya beire nkonkurwari amaroire muna ciprofloxacin agatumikire abwene typhoid boni goko muroire onyubu yokora okwe andoira na goja ne chitariri chiri oda daktari nanyweta mario gari lakini tinda abwena ngana ndi nabonywete mboli ngwanyweta mario ko boli ngaye nanywete ngakora ntebyo bwene nena bama yete no muntu monena ki nanywete ngakora mugo chigo check typhoid bado noire bono resistance inere ku resistance samariogo typhoid yansire ko ben konkuruari akonyoro uruarite kwa mario turi kubana ya takire bono chikutumeka mario gari rigori nene bono mario rigori nene minute eserikali chikoreta mario gari rigori nene beke ji dispensary chiaye beke chinyagitari chiaye echikurwari abana inchi typhoid bono chibeza chuwanza kugura mario gayo kurwari abantu typhoid sinyagitari igochire chinyinge mono wetani koruchanjo so duisa kuruchanjo turu typhoid oro ndoji kobetereri kurwara typhoid ya twaldo mutu mokongu na malioga manana chugire billions bono karana serikali karuraiga tigatwa abana bake amaro tutange typhoid ye ndoji gutumika chibeza chinyinge mono kurwara typhoid kere typhoid ero boni gatiri ko mario yes Walter e campaign yega ekire gukorekana chitariki amatukangana naki nya serikali ikiamwite ng'aboni gabana ba Kenya usabana baiga gucha insi emyaka 15 babonete konyora chanjo yiga engakingana naki engane yera basakoira mbe ya mono moraria campaign yiga Kenya ngima igocha koira matuko 10 agocha guchaka chitariki sana na le campaign igocha guchaka official on Saturday erwerani for the next 10 days and it will be continuous unatoka chaka Saturday geko gendega continuously every weekday every weekend echanje inebe geko hena mwana nire obumanye voice ine ochase aba Kenya banyale kumanya gosiri ogeri gari bekire bamanya ngaki abana bonsi emyaka ko chakire metinyi kyanda gwika emyaka 14 babwente gutara nsemo kibabwente gutarira konyora watebire ngweta muri chinyomba actually mbiyamona kwa boli ribiyanga ki twatebire abantu baito bamanye igoro yamangana yes banyore ujumbe isaine mbiyamona sana actually naona tagata ekina kitoga ndata barabona lero tolike tembe tuoni batebire abantu baito nga ekane kyamangana campaign ngo chakire ende tweyarigani una maranga tokonyora abana siasa bakwarigani abantu guchiko bakere chikura ne round eno utete gote abantu baito nga ki our health comes first ngolinda abantu baito abayiboli baito make sure ngabana babo babire bayirwe chanjo gochaka
chaka chitariki sana na litogo chaka ntogendera samba tuko 10 naende nabo twata ko batevinga kai baranyore service ye chinya kitaki cheito chiosipi chia serikali ndio chiko yana ne chanjo. Number 2 asenge nchekera uli bracket ya bana baiga bange ko bali chisukuru igo abanyagitari baito mbagenda chisukuru cheito mono wa comprehensive schools rero bache chitari primary chikare ko kunga comprehensive schools so vaccine yega abanyagitari mbagenda chisukuru cheito chions whether stand alone ECD centers chisukuru cheito chions pi as a county ite ya Kisii abanyagitari mbaye baguchitara inde banyare bakoena ne chanjo chikanisa cheito abanyagitari over the weekends Saturday na Sunday mbache bagenda ase chikanisa cheito kuchikoena na echanje population area roro ande ntumanyete nga mbale batatoke skuru ande batatoke kanisa igolende ntorobeli with the Ngao team National Government Administration Officers our community health promoters our community health assistants na public health officers organizing aki center kielia ase baranyora abana babeke bituoro ende abanyagitari babugate bagenda ase bitu ebye ende barolenga kero mwana oikere enganga yito no go vaccinate mwana onde bwese ole miaka eyo onde tatigara magega amatuko niko mitubwate so mpaka ntubwate aba kwa barokire community health promoters igo na barabumba gendete go mbasa magana ase binyoro actually for last week training ngirechi akoleto abanyagitari baito ka sensitized digore ya magana yega our community health promoters n'abanyagitari bande bonse na mbabe sensitized dinga e campaign ngo chakere na barabu bagatebu that information ngekera bagende to para household visit babwate bayira mangana yaye igomba gende to sensitize abantu baito na wanyeni ntubuna tora immediately no to gukora kurwaiga the meetings nchiro chibangire buna chibaraza nchiro kwa jora chigenderete we have community dialogue and action days chibangire these are the messages to ko iroro nonya forum endeos ebe nonya matangale kenyoronto gende to sensitize abantu baito lero na mambia in the 9 sub counties ntobwate stakeholders meeting chigenda teko kolekana chigo bring on board different actors which are sensitized goria mangana waiga it will bring on board all the stakeholders including the church leadership including the community opinion leaders bonse pimi kutana inega ndrete wiki yega koru in every sub county before the official launch before exercise getaracha Igo, it is all systems go. No nyonya even our Twitter handles, our platforms, chonsi amangana to go paste your igor ye campaign ende kero monta manye odata kumaga. Me wanasana ngora na sore Jefferson campaign iga. Omukio mogenda to commenta dorori. Omukia commenta efforts echiri ekero kurigereria. Uno ya akoerera na bagote banga ekero kurigerekera ase na pokorangi campaign nere genderete. Bono iga asogotebia abantu igoro ye campaign nali tuacha kutungu tuacha kurumaga kidogo na nali tuatete ngani tariki nye ntwasuke muntu neli tukelimo kurumaga kwenye tukwate ni tariki tuko chaka lakini abantu baito manyanga ki bataro ito kwa tariki nye nasenye ntwasuki bosio neli tukelimo igoto ju tariki sana lakini mutinyo yotu litukelimo lyo katwasuki bosio pono wetera TV paka TV National Government ya bekiri chi advertisements TV wetera chi radio wetera magaseti egende kingenda tekurali wanga abana mbache bayewe chanje yo arabu lito chuikerange chigali nje chiete round chibwate na makono yani chitariki vere campaign chaka yani exercise ke chaka chitariki sano wono support ya chire egocha ko beka chigali mafuta na speakers chiri chibekwe maye to otebe kurukara abantu nande bakweba abanza kubona kitari kiri mu batete ni renge lakini bono nucho iwe bono amakono kawe ti waiga bantu bateba akuru messages eji ni kitoko kwana iga asiba oteba bono barabu actual asegete mu kwira bana asegete moja kwira bana asegete malioga karabiura malioga achire malioga ntu ikuru Kisumu aisa ina bana baito kabisa asegusiga iga Kisii County etoko ja kuruji sindani ange asa abantu ja kubeta ange abana 1600 na 93 na 420 abana abugusia mbaje babetu etyo na marioga ari available bono gose abana abantu ja kubeta sindani bali batakire kubetu ekero mo korigererie korengana na statistics echiri mu bwate abana bali myaka eyo na bwabu 1600
1693,820 abuna kutoja kubeta chisindani anda abange babe bali chisukuru lakini bali barenga ibago chikoteuna gende segetuo kirange na ikibwate mariogo ebe na igabe kwese kanisa osekara bali se sukuru osine chiro paka chiro tobe kor wono mukio bekiru nolina amatangasa yo abekiru kirase then ebintu bine byarate tu yesterday binde bingabisa leaflets cyoja ko ruwe kwa we saba na inji basobe somere bigo sambaso iga abantu besomere chike punjiro ro chiyo kubeka ga chibwate messages njarate tu yesterday bantu nje mwande terele to kubeka igo monto mayangane campaign oburero bwa misos to kurwani obarubela na boigo typhoid ande ndabe kangorende yabe kam. Okay, we tutakupea lakini tulikuwa tujaanza kusambaza kuna utaratibu wa kugawa tumaya kuruoro toka. Bono na watu kunyura katembega tisalize kutoka mtafa mutebene campaign ya campaign oburero bwa misos to kurwani. So kirase una tuate ba community promoters mbaga ndete ko rand ba training message ba chikuruneri mbaende temba kwana mangana abayo kumunuobo itali bine serikali yagoteba then abanyagitali alisinya gitali chito ao ngotebi baranto bagochororo babatebi campaign ne rororo na posters ngobe kuchire na placards chigoteba buna kwende ne rororo ene romo kibono obekirwe ochote yabana inchi bonse bimna naki campaign nero Walter kyo komentara na manataka goteba nga tali unatora igalero na abanyagitali bande bali chimida houses chinde chitibi chetu igo sensitization nege ndrete na ende munanate banga stakeholders iri koretere kiro muntu rute yotaite gotigu isiko around yega na watu na abanyagitali with all the minister of health officials are under firm instructions kurase director ito ya health inge message yego ikikerekerase igo munyagitali ndo wese asate ni nege ndawe ndo gukwana igoro ye campaign yega iri ndo ndetati kumagega igo nege ndere mpaka within this week I know up to Friday bado chimida engagements nchiga ndere so that we saturate our media houses with this information iri ndetarorenga kiro mondo nyore na magori ali abantu babugate tunyale ko batoko bairanere we will still be active in the social media platforms unawaona igani manyatenga we are live on Gatembe TV amagori narako bori gwali we will be able to respond to them na ene show yekere ya eli anybody who has a question kindly bori ali so that we give you correct information to tonyo rumors kurchisa machini tisindani asabana timetinga mete bana lionye abangara bunayo kweunga poli akanda oteonyerigu oiru tisindani choka bana babo chako bono ende ekubwatikana ne liogo lyo chikurugo measles campaign ngokoruchire twanya korete 2016 ndwa korete ndonyorete bokongu kurwesa abaibori abana mbaye twa maliogo ekaroli egento kereke chokonyo omwana nande ndimo lyako beturi mwega ayikuburura sinini arafu mubero ojo tware kinga tazi gukwa ekigere muhimu so malioga ya typhoid na measles igakara eliye ko lisindani tararosiwa achikoba eliyo gotonyeri bazanya nzimbaga saine kuligina kinjira nere turali rosi mwana tonyeri ne tisindane korokananga umwana otonyeri gumuntu none abasayansi nabanje tenga twatonyeri muntu lakini bono malioga ande urutonyeri muntu ndiri gokora iliko ba destroyed nenda liasira ndi kunyara wike samanyinga so bona elia manaki elia measles tunyara tonyeri andi koba kwa wetu sindani elia polio na boli gokora nekara tonyeri polio ndiro ali sindani ndiro lio kotonyeri muntu na boirenga na berigo bono talionsiale araro siu aratonyeri talionsiara abantu bare gose ne chindetere na actually nataka comment on the same nga muna lio kali korosigu the route of administration in government determining nkaire go chikoyana na malio ga yaiga they are safe and effective ikile gento kia mana tubone bata yabantu ito bamanyenga ki arabere tested chinse machini by the time vaccine ko ba introduce go chase mwanya abantu yaranda go tests and research igo these drugs are effective yabere proved inga abana baitu bamoja ni bae gwe chanje yiga neba protect korwa ase amaruira yiga
igorende necheberiria kobetu nabako igubororake kera unabona abana balense emyaka 5 mbache banyore sindani bache kobetu libere kuno munyagitari ari gigoteba ande bakobetu engakeyamo erike gima akwa guchonsi ibere umwana ataragendaka igorende gentana takagoteba ngaki nonya pain keronke igas chinga kichiri chinke ngochere yagenda we and the side effects chumure che vaccine yiga they are mild nturanyora cases chinde chiri reported kuronga nge kore to muchando monene gochase mwenya bantu you got the side effects outweigh the benefits which konyora kurukwa we vaccine yiga chinze chinde chakorire na Malawi bakorete ne chinze chinde cha West Africa chakorire campaign ya measles rubella na typhoid bana mbarore kanetinga bago chutwara shida igotari gento kegenikere none sindani ya typhoid yego chikoba introduce sa bana for the first time in Kenya lakini nikonye ngo betwera banta banene ababechi hotel ngo betubare sindani ya typhoid kurukare nga hotel yo gokora egendo certificate ku public health kwagenda kwatebugendera bupimu kwa betu kwa une sindani ya typhoid kwamanya kwenda wachi gochaka ogwagiza chi hotel so tali siteri enkeni tatigera enkeni nga isa bana bake bona yachi to go introduce nande kubeko kuba national security nande gokolerwe campaign but otherwise ilneli yogoliro is safe aba most of the people mokora ba okora chi hotel yamba betire talinga negende kegeni odena ki ngende kegeni tu mwana nyale barabetu na maji kwa no iro mwana omusuye tanyora typhoid especially kuna bana bono tu banjite mana bakebi ngwere tuirete boarding schools many times yo tokonyora chinga kinyinge twanyoliro konyora school abana bakore tu se 50 nga bagusaba okora kibakuru mwenda mojo checking typhoid one school kwanyora ange school ngime bwate typhoid bona kinse kutokanga twa bitira abana baite sin eliogo ya typhoid bono mwana yo mona atoka kurusobo jete na typhoid na bambukeli ndigo so amobere kwa sababu already babwate vaccine na kitu tagete abana baito banyore eliogo ya typhoid na andi kuruoro baadaye eligo jiko babone se gisindani to kurubota ambe se clinic ojakera toko kole campaign ojibosi bono mwana weka kwa mwirire esindani ya makonyora ne ya typhoid atakuwa anapata kwa clinic eligo ngo jikubalire included esa malio gali mwana mukako nyoro taraba 1 year ndote Richard Obara kubore is this campaign nationwide? Yes, Richard in a campaign agendrete as in Kenya yonse chikaunti kitu chonspi 47 chikaunti chonsi 47 na bote banga you deserve an elective seat because you can educate people. You are a servant leader. Wokonyara koba morai. Asinjo yobo semio bega. Ekirondo chenga bone biro bimpikendete kumunyoka. Ensemo ya okay, isiko ya motuka ya iga 10 ye campaign ye gosekero chanje ye gochikwanano. Kiro kendo monto eteirwe na kira chikoba. Ekoba ngamalio ga ega na mukoro motuka ya 10 bandu bakonyara ko access. Bueno, ase liswaligia. Yes. Ekero tuakorire kurua malio garia. Campaign tikuendera forever because my campaign ni tagete support. Troche bali bakwenda isikomba tagete ba eguranji. Kwende chi village mba transport ba ujira school. Pona bego tokana ntoko tego chikogendera. However, umwana atoke muno Misiri enga kili twaru gera malio gana bagutigara na waende the nearest place igabwe sara na bakwenda boli lyogo lintro mwana wana tanyorete igoro lyumwakulete lakini taranyora aisa kogenda anyore malio na tigarete lakini ntoro ikabo singe ko goteya aba Kenya igo bono ntutageti kera bakwera toro je malio na baraere bono to gutaka gokole chance ngaki nyangutika nchakwende wiki eli after na rule sinare kurunganda batayo egera eskuru eli sibachete to kubanyoro sababu na chitari kijiji kwa rama tukali 10 ego bakuruji skuru chiri mbale uko bera school sejo so etagete bono ochikubugati kujinya gitalire nearest ochikuboli na king eli ogoli ndi atigarete pass batebu gaerete
odi anso tutunyana jakisi tawni KTRH rio ndi atigare onyora yari mwana utamiseti so egentekia sikitariki gicibekire isano itariki isano cy'umutinyo 7 mpaka itariki 14 eri buyo mwana airwe anyole chanjo. Actually, nataka comment on the same. Yes, ekiro commentera Walter onyore nande ntubwate bono abaiga barachikorokana goswana numo roberio igana bokonyora abande babwate ose personal interest na barabarete batumie campaign iga na barabukiro kende ko ni muntu na bokonyora abande boneriwa mario ga iska. Thank you. Nataka comment on the same munga amatukoni komitubwate na ende okogani waitongoringa exercise ke gatoke kore ewikirie ndangani twikira abana abanga as much as possible elinde wikiria kabiri ebenga ne mopa tugende tegokora undu uri utigarete magega ende tararenga twamuikirire egento nataka goteba as government abo bisa through the Kisii County Government Ministry of Health nabo abanyagitari mbamanyire and will be able to brand them. We will work very closely. Elindo niwe stawase kuruisika buga tale tegendu kia getali elioge litori ya kawaida. So we'll be able to brand our teams and every time identification ingo korwere karaba wika in any institution bamanyanga ki anabo bisaba re ministry yabo chenu bachire kobe service bochasa abantu ba. Abalende ko chimaga ntora kenyora mo no n'abantu bako infiltrate kuruchise mo chinde babo tabaso batinta gataka tabanga for this particular exercise. Yes. It is all systems go. Amali ogona raisaine igo monto tanza gotena ngaita gochia onyorera igaiga ebituo biritoja kwa amarioga yuachete tena marioga maya achire kurunumbu achire mpaka ikire Kisumu achire baka ebituo bya serikali na gitwara tebana nga yochi konyora eriogeri eriogeri yochi kunyora chinyagitari ya serikali walire chinyagitari ya private njikaniri nchirwa chinyagitari ya private nchiroro chibata free choko ya marioga to kubaya marioga ya serikali egandukia mumingeri na nyego kwa ndoro rioga likurubusa turiko chachiwa ngerioga eli umanyete ngabono lielire muinabu nganju no rioga li soko genda kulibetwa kulikurugu free of charge na andi gekogera ogende bituo biri twancherete ebituo chikwende government institutions na biri bigo chiko kwa ego bya private bi kore egentongeri naki abantu boromba trinity muna baje kurwe liogeli kiazi gani okurwa nandi baje banje kwa bali syringe chia free so that umuntu abese gutume syringe kabere kero umwana ole gusi syringe ya chete kero umwana ole gusi ole miaka eyo eliogoli ya ndi ya chete bona agenda ali nyore na gutanga abana mbanyora kabere I think viro bya tutigire gutanga abana mbanyora kabere rende one of the strategies to kutumia in this particular exercise mwana onde bwenzi oyo kwa ewe chanjo oikama kiwasi kiara kia yekege une ya polio une ya polio kawaida so with a permanent ndio wake kura igawana weka muno kwa ewe chanjo kwa ewe chanjo igo kubata kwa mark de kia left na wanyagitari mbaso mbiri ngane kiko cha kutumika it's a permanent marker igolende and we within that particular period na bo montako manyanga oyoiru ande tevyo mwiboli na ki ne bo mwana tabwati alama ikero kendo sibi ya elire tabone tukonyore dozi ga gwitanekere for sure within this duration kwanya kwa ile chanja yemo one is enough for that particular period igolende ntoka ndete ko mazisha na kitante bateria baligereri bonse bipatoro chenga ki ekemanyero kyo cha koro kingo mwana anyorire chanjo ne kiara asagocha kubwata akwera ande mwana inaye we kadi aga kadi ngale muna kole ruiga ngoy wara aga kadi ka koro kuno nyolire ni tariki ya nyora asa nyora ni batch number yili yogolire naki ndio ndi yogolire ya ndidiri na ni ya batch number so that it is akolete shida ina tunajua so tumuntato ngaina ngakinga na lili no eliogo ni elitwaruete batch number ya ene so nyenge tukende kengao ikine kengao igapa ake se kiara kia maki ni kadi ngoye wale one kara kwa ndaka na chanjo ngaye kadi oro kyo mwibuli kadi ya nere ina chanjo nilikira malie tai ni tariki ya nyora mbia muno ngagire tinga wikirabo na buto gukorera tutaraji gukora ngwakira turi mbia muno TV station ya Gatembe na radio station so guturangeri maite kare TV station nji arenge chigukwana kegusie except Kisumu ya Kabeiro yoka KSPC pone gaturi proud na twatwale TV kito chigukwana mna Gatembe ngosoere guchiasa nyingi kubwate kabia
bono ngagete n'abantu baita abange banyorera amang'ana aya naende muhimu omwana anyore chivaccine echi echigotanga amarwaire chivaccine chibwate chibesa chinene lakini serikali yanchire muna nkonyaretere igo ni egento kere muhimu abantu bagenda ororo naende ngobanyo echanje ya rules sinde tiri koletera abana matara ndonsi abana bakobetu naende bababuya baba na afya nzuri kubwata nayo naende na chiri routine chiracho abana bake bairwe mwana tara 1 year atakeiro kolere chisindani chiri cha routine tuwakire county government nambu ya mono ikiara bono natwara tamalioga ya kurukisumu tukanyaleta gaiga chigali kurusia ni cha county government chaira se sub county ilinde na chikuira uchese chi center ni dispensary asogo tuanjira na wanjira exercise yake okara county government yakane sezinge ko by force so county government nera sogo tuanjira nga tokare exercise yake na to support ese kuira maliogo isiko. Thank you very much. Na ndio nataka komenta nga knowledge is power. Na kiagara to nteko somia abantu baito na ene ntogendere ko basomia ngo batebinga amabori alliance mubuga tatara irandeligwa kindly we will still be active in our social media platforms bori ororo tonyare ko batoko bairandelia inda social media irelie ngakimogo tokaini. Okay, on YouTube, even no ene una kekere live gaiga, I know ga comments into chigendere talia, we'll still join there so that we respond to the other questions. Maybe ando mo tatanya rakbol with during this time. And kena taka kota evangelinga, we want to make exercise kita iteke successful. Ga kitorenga to ikere kero mwana. Konye gente kore kiagia kore kaniri. No go introduce vaccine. In fact, konye no ene yabanta banne yale ngo yale kurugubosa anda bantu twaminya ko chioro to nyole vaccine. But then because of limited resources, specifically campaign ego cha target abana over aged 9 months to 14 years, let's support them torenga kikiro mwana onyolire chanjo ayabuno moibuli make sure ngo mwana onyolire chanjo ende tacha kurwara buriro buiga ine romoro rwa serikali gokonya abantu baito to Getembe TV and radio to kwena ni ngambi ya mono biyamana so gutwaregania. This is my very first time to be here and we are really impressed by the warm reception to anyora. Mbia mono sana wancho muligerere oyo ni gare Walter mausana boyko Jefferson Oguta kero oba vavira bagusanga igoro yobuyo bokwenyorera echanjo egyo gutanga oburire bwa measles obwa rubella na boygo oburire bwa typhoid gochase abana kwe buri metenyi gochakiro kuboto mano emetenyi kianda wike miaka 14 bonsi chanjo yo na boigo nomoro bere ogokorekana ase chinsemo yense ya Kenya tari county ya Sigo senya mira yoka we nomoro bere obwe serikali enene gochase abana bonse gutanga amroirayo pia mono kiagira ore omwegeno me ya Getembe TV ane mona se omoro bere igabwetwani ya Getembe nchenkoro kwa Matilda Obaigwa na bonsi bari baneke kwanyore chibichana mario kya sinchira ingikirano na baikeire mbuya mono kendera gutigara ime ya Getembe TV na ndetumirane ase chinga kichinde asensemo yekionga mono Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege